Suvi on poolenisti juba läbi, aga häid filme jõuab kinodesse veel hulgi ja siin on kolm minu jaoks järelenud suve kõige oodatumat filmi. Welcome to Nerve, a game like truth or dare, minus the truth. Watchers pay to watch, players play to win, cash and glory. Are you a watcher or a player? Are you a watcher or a player? Are you a watcher, player, watch player? Esimeks filmiks on siis Närvide mäng, mis linastub 29. juulil ja film suutis minu jaoks radarjalt läbi minna kuni paari nädala taguseni, kuni ma kinos selle trailerit esimest korda nägin. Esimest hetkest peale kütkestas kuidagi, et visuaalselt kohe siukene lööv ja hasartne nagu selle filmi põhimängi, et film ju seisneb selles, et kaks noort satuvad siukse interneti hasartmängu küüsi ja neil tekib sellega siis, ütleme, huvitav paar päeva. Dave Franco, kes mehena pearollis, minu jaoks väga hea näitleja, aga tal olekski aeg, ütleme, nendest koomilistest rollidest välja astuda. Selline madala eelarveline film, et ei ole suur stuudiofilm, mis siis, ütleme, annaks võibolla piirid, kui originaalne selle filmi stsenaarium olla saab. Väga loodan, et see film siis suudab algust lõpuni sellist treileris edasi antud lõbusust ja sellist ohtlikust vaheldumisi segada ja teha sellest ühe väga laheda trilleri. Not good. Don't forget, we're the bad guys. Are you sweet talking me? All of that chit chat's gonna get you hurt. Teiseks filmiks võibolla kõige ise enesest mõistetav film siin listis, et selleks on Suitsiidisalk, linastub 5. augustil. Kõikide koomiksi fännide poolt palavalt oodatud film tekitab väga palju furoori juba väga pikalt, et väga on originaal lähenemine superkangelase filmile võibolla sõike vähe tumedam. Ja DC koomiksi maailma ütleme siis minu arust viimane võimalus ennast tõestada. Muidugi on ükseid ohumärke Jai Courtney muidugi, kes minu jaoks on saanud suure eelarveliste halbade filmide etaloniks ja siis muidugi ka kuulujutud nende paljude ümber filmimiste kohta, mis selle filmi juurde käivad. Loodame siis kogu koomiksi filmi fännide poolt, et see film suudab ennast tõestada ja ka DC poolt näeme tulevikus väga häid koomiksi filme. Get ready, boys! Oh, feels amazing. Oh, yes! I'm the first to enter eternity. Oh, potato! Way to go, buddy! The pipes are coming. Oh, Jesus, fuck! Oh, gummy skin! She's peeling me what? Fucking skin! Fuck! Viimaseks võibolla siukene natuke imelikum valik, selleks on multikas vorstipidu, linastub 26. augustil ja on Seth Rogen ja Evan Goldbergi poolt esimene multifilm. Tegemist on siis sellist filmid nagu Superbad, 50-50, This is the End, Knocked Up loojatega. Neid filme võiksin veel loendada, et tõelised nüksed komöödia, selle ajastu suurkujud. Ma loodan väga, et siukene Team Americalik fiil ja tunnetus, mida see trailer edasi annab, siis et see film ka sellele vastab ja suudab täies pikkuses ka olla väga meelt lahutav. Sellised olid siis minu selle järele jäänud suve kolm kõige oodatumat filmi. Kuidas need filmid teile tunduvad? Millised filmed te ise kõige rohkem ootate? Jätke kommentaar ja näeme järgmine kord.